mulak hami sian joro ni Debata, i ma marhitehon na manjalo surat parbogason, pasupasu parbogason ni anakkonnami dohot parumaennami sian joro ni Debata. Di silas ni rohanami rajanami, di hamuna pandenami, parjolo dohot hamu ma tu ompunta Sitolu Sada i. Nunga dialualua hamu tu Debata Sitolu Sada i, alualuan damang ma muse tu habonaran na di huta on. Gabe ma angkon ni na horas rajanami, alualuan damang ma tu amanta raja Situan Natorop. Gabe ma angkon ni na horas di hamuna pandenami, di luat na tua. Sianjur Mulajadi, Sianjur Mulatompa. Baen ma gondang mulamula, laos baen ma padomu tu gondang somba. Anggiat ma liat gabe liat parhorasan di hami bona ni hasuhuton. Tarlumobi ma di anakkonnami dohot parumaennami naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Baen damang ma gondang liat i. Songon i ma di raja ni pamoruon dari BPR. Mauliate ma amangboru. Las rohanami di haroromuna pasahathon silas ni rohamuna tu hulahulamuna dohot tu amang naposo inang naposo. Anggiat ma tangiang nami ma tu Debata. Anggiat ma tu joloan on dapotmuna nidok ni natuatua, aek ni liang nangka tabo paridian. Tu dia muna raja ni pamoruon boru bere bere mangalangka sian tusi ma na bota parsaulian. Mauliate ma di Tuhanta. Las rohanta. Nga sahat be na pinarsinta ni roha. I ma na mangalap pamasumasuon parrumatanggaon di anakhonta dohot parumaenta. I ma tutu. Marhitehite naposo ni Tuhan sajoro na i. Laos di bagasan partingkian on tutu hamu pasahathon adat na gok tu hulahulamuna. Jadi di hita na mardongan sahuta, songon ganti ni olopolop nami, dalan nami songon manungkoli mangurupi hamu di ulaonta sadari on. Ro do hami dongan sahutamuna na sian STM Dos Roha Jalan Perjuangan. Di hamu dongan sahuta nami, otik so sadia na boi tarpasahat. Hata ni na matua ma do, asa tintin ma na tinopa, otang gabe pangarahutna. Otik so sadia, las roha nami pasahathon, las ma rohamuna na manjalo. Antong di hamu pande nami, di hami na mardongan sahuta. Ragam do di angka panjouon nang di angka partuturon. Ragam do nang di parmargaon, ragam muse do nang di paradaton. Baen ma musik na hombar tusi, asa hupasahat hami silas ni roha nami tu dongan sahuta nami. Silas ni roha nami manjangkon di haroromuna. Anggiat ma tutu mamasumasu Debata, asa dapot ma nidok ni natuatua, borta na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami hasuhuton na manjalo tu ganda na marsingkat ni hamuna dongan sahuta. Ima tutu. Raja nami, raja ni dongan sahuta, mauliate ma. Dipajolo raja i nangkin tu angka hamuna dongan sahuta nami. Mulai na mamungka hita sahat tu na maningkopi, ingkon rampak do hita raja nami. Oh, songon i ma raja nami. Mual tio na boi tarpatupa hami sian hami bona ni hasuhuton. Dohonon nami ma dohonon ni natuatua, tintin tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe raja nami na boi tarpatupa hami, sai Debata ma manggohi pasupasu. Ima tutu. Jadi, ini udah musik mau bagus. Terlomba hari. Ya, pakai barang nih. hasahatan. Baen damang ma sitio-tio, las ma tu hasahatan.